Iba a empezar a grabar el vídeo con la doble arpa diatónica. Y empieza a soplar el viento y las cuerdas suenan solas. ¡Qué efecto, por Dios, qué efecto espectacular! ¡Guau! Puro éxtasis. ¡Guau! Se me ha abierto todo el chakra del corazón se me ha abierto de golpe. ¡Qué bonito! O sea, ¿qué puedo decir que mejore esto? Mejor que me calle ya. Bueno, este vídeo era para presentarte la doble arpa diatónica, que ya he subido algún vídeo con su creador Ángel Di Stéfano, allí en su casa. Y ahora pues aprovechando que estoy grabando una serie de vídeos, pues digo, ¿cómo no voy a grabar un vídeo con esta maravilla de instrumento aquí, en este espacio tan bonito? Y digo, pues nada, voy corriendo y lo cojo y grabo un poquito tocando. Todavía estoy haciéndome con el instrumento, experimentando, buscándole la técnica, desarrollando un método de trabajo, de estudio. Y ahora estoy en proceso de investigación-exploración. Cuando el viento toca el instrumento hay que parar, hay que callarse. El viento toca mucho mejor que yo. ¡Wow! ¡Qué experiencia, eh! ¡Qué experiencia! Seguramente en el vídeo no se percibe tan bien, pero aquí es brutal.
La doble arpa diatónica, un instrumento súper manejable, no pesa nada y está hecha por una doble fila de cuerdas, 8 cuerdas en cada lado, tiene 2 octavas y tiene 2 regiones armónicas. Entonces, aunque no sepas tocar, claro, todo esto hay que explicar. ¿Qué quiere decir regiones armónicas? Que si tocas aquí hay un acorde y aquí hay otro. 4 primeras cuerdas es un acorde y las 4 siguientes es otro acorde. Entonces tienes 4 acordes. Aunque no sepas tocar, es igual, ya lo tienes aquí. Estoy desarrollando un método para tocar la doble arpa diatónica. Me va a requerir seguramente un trabajito de semanas y de meses, pero lo veréis. Tengo muchas ganas. Es un instrumento que nunca se ha visto. Recuerda a la cora, pero no es una cora. Recuerda a la lira, pero no es una lira, es diferente. O el arpa, es otra historia. Es algo que me ha enamorado absolutamente desde el segundo uno. Que dices, es que es una forma que te descoloca. Hasta aquí podría ser un laúd, pero luego tiene este ángulo de 90 grados. En fin, que es súper bonito, manejable, si quieres tener un instrumento de cuerda que no necesita demasiada técnica. Yo voy a desarrollar muchos ejercicios. Si tienes una, te voy a dar muchísimo material, ya lo verás. Pero es que es muy intuitiva. Hagas lo que hagas, si está bien afinada, obviamente. Hagas lo que hagas, es que te suena bonito. Yo no tengo ni idea de lo que estoy haciendo, ¿eh? Voy jugando a lo que salga. ¡Qué maravilla! Se me nota que tengo cara de tonto, todavía más, cuando toco este instrumento. Bueno, pues aquí tienes una primera aproximación, ya un poquito más en serio, a la doble arpa diatónica. Y espero que vayas viendo muchos vídeos, cada vez tocando mejor, cada vez desarrollando ejercicios que te iré proponiendo, si es que tienes una. ¿Que te encante y quieres una? Pues ya sabes, contacta conmigo. No va a ser nada difícil que tengas una de estas. Haremos talleres, haremos encuentros, retiros, para que la gente pueda tener una aproximación sin necesidad de comprarla y tal. ¿Cuánto cuesta? Bueno, pregúntame y ya verás que no es tanto como te imaginas. Iremos haciendo talleres en Barcelona y otros sitios para que la gente lo pueda ir tocando. Es tan nuevo que nos apetece un montón darlo a conocer. Es una maravilla. ¿Vale? Pues espero que lo hayas disfrutado este vídeo y en breve más vídeos, que ahora ya otra vez me estoy soltando. Cuídate y nos vemos en el siguiente vídeo, ¿de acuerdo? Hasta pronto.